Hei, Josh Dentley, ti'n alright? Yndw, diolch. Wow, nawr, mae mwg yn dod mas o hwnna. A dwi'n beryglus, beth yw e? Nitrogen hylifol. Ond mae'n ddigon saff os da chi'n gwrando arno fi. Ie, Rhys, felly dim warren byty. Mae'n -96 gradd Celsius. A so mae'n gallu rhewych dilo chi. Felly bydd angen sbectol diogelwch a menig. Rhowch flodyn i fewn i'r hylif ac yn i weld beth sy'n digwydd. Reit, i fewn. Ia? Waw! Mae'n fel bod yn berwi. Mae'r nitrogen hylifol yn rhewi'r dŵr yn y blodyn a'i wneud o'n frau sy'n gwneud iddo fo dorri'n hawdd. So beth allan ni'n neud i hwnna? Allan ni fel taro fed o rhywbeth? Oce, fe di hit. Da iawn al. Credwch neu beidio, mae tua 75% o flodyn yn ddŵr. Felly mae'n chwalu achos bod ni'n bwrw blodyn sy'n mwy neu lai wedi'i wneud o ia. Faint o'r rhain, ydych chi'n meddwl, allan ni ffitio yn y pot? Wel, maen nhw gyd yn fwy na'r pot, felly dim un. A na i drio fe. Diolch. So just yn rhoi nhw mewn? Ia? Dyn nhw'n ffito. Ah! Un. Mae'n just yn diflannu. Mae'r nitrogen hylifol yn oeri'r aer sydd yn y balŵn a'i droi o'n hylif, felly mae'n cymryd lot llai o le. Waw! Be sy'n digwydd sy'n ni'n tynnu nhw mas? Na i ddangos i chdi. O, ie. O, mae di strwa. O! O! Ond maen nhw'n cnesu, mae'r aer yn mynd yn ôl i nwy. Mae'n dod nôl yn fyw. Waw! Da chi eisiau gwneud hufen ia hefo nitrogen hylifol? Be, hufen iach chi gallu bita? Ia. O! Rhowch yr hufen, y siwgr a'r smoothie i fewn yn y sosban. Hufen. Fyddi di droi'r gymysgedd tra dwi'n adio'r nitrogen hylifol. Wrth gwrs. Mae'n edrych yn really neis. Paid! Beth yw'n bod? Mae rhaid ni ddisgwyl i'r nitrogen anweddu gynta. So mae'n gallu rhewid o'r ganad di. Dyle'r nitrogen hylifol amweddu o fewn ychydig eiliadau. Hynny yw, troi yn nwy ac arnofio i ffwrdd. Ond mae'n werth aros rhyw funud i ddau. So di'n iawn i fita nawr? Yndi. Oh, brain freeze. Yn really neis.